Ӗнер Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнчи Чӑваш бройлерӗ обществӑра пулчӗ. Витесене кӗрсе чӗп ҫитермелли, ҫӑмарта тутармалли, чӑх ашне вакласа суту-илӳ организацисене ӑсатма хатӗрлемелли технологисемпе паллашрӗ. Бройлер ашне пурте тенӗ пекех кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та ҫак чӑха фабрикӑра 40 талӑкранах пуснине кашниех пӗлмест пулӗ. Ҫавӑнпа та таса какай вӑтамран пӗр килограмм ҫурӑ ҫеҫ тухать. Чӑх пусмалли цехра кунӗпех шав тӑрать. Сутуҫӑсем кунти какайшӑн тупӑшни те пулкалать. Пахалӑх пирки иккӗленӳ ҫук. Чӑх какайӗ сивӗтмӗшре пӗр кунтан ытлашши выртмасть. Михаил Игнатьев предприяти коллективӗпе тӗл пулчӗ. Кунта республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов агропромышленноҫ комплексӗнче вӑй хуракансен пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енре сӗт суса илесси палӑрмаллах ӳснине палӑртрӗ. Министр ял ӗҫченӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хуравларӗ. Ҫу уйӑхӗсенче сӗт туса илсе комбинатсене сутакан мӗнпур йышши хуҫалӑхсене пурне те продукци тӑкакӗн пӗр пайне саплаштарма республика хыснинчен кӑҫал та субсиди уйӑрнине каларӗ. Завода пӗрремӗш сортлӑ тата чи паха сӗт ӑсатнӑшӑн субсиди уйӑрмалли йӗркене Раҫҫей Правительстви те ҫирӗплетнӗ. Министерство кӑҫал кашни районта пӗрререн сахал мар ҫемье ферми йӗркелемешкӗн ӗҫ пуҫарнисене пулӑшма тӗллев лартнӑ. Ларура министерствӑна пӑшӑрхантаракан ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫынсем тухӑҫлӑ, аван ҫӗрпе усӑ курманни самаях шута ярать. Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, темиҫе ҫул пушӑ выртнӑ 5000 гектара пӗлтӗр ӗҫе кӗртнӗ. Сухаламалли, акмалли тата 25 000 гектар юлнӑ. Ҫав шутра Шупашкар районӗнче те сахал мар. Пӗр пайне Чӑваш бройлерӗ тата Искра хуҫалӑх ӗҫе кӗртесшӗн. Чӑваш бройлерӗн директорӗ Вадим Николаев кӗскен предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул предприяти лавккасене 12 000 тонна аш ӑсатнӑ. Предприятие 170 миллион тенкӗлӗх кредит парсан тата унпа усӑ курса пурнӑҫ ыйтнипе килӗшсе тӑракан технологие хута ярсан производствӑна татах та ӳстерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш бройлерӗн кӑтартӑвне тишкернӗ хыҫҫӑн унӑн ӗҫӗпе кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Калаҫура вӑл республикӑра пурӑнакансен социаллӑ пурнӑҫне пырса тивекен ыйтусене те уҫӑмлатрӗ. Оксана Александрова, Евгений Анисимов, Республика.